Wow, lihat teman-teman. Ada tumpukan mainan hewan berlumpur. Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan ya. Di sini sudah ada keranjang. Wow, hewan apa ini? Widih, seekor gajah sepertinya. Keren teman-teman. Wadidaw. Ini sapi sepertinya. Wow, keren-keren sekali teman-teman. Wah, ini Pak Thor sepertinya. Oke. Nah, coba lihat teman-teman, semua mainan hewannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan mainan hewan berlumpur. Wadidaw, kita bersihkan yang besar dulu teman-teman. Widih, langsung bersih. Seekor gajah mamut. Mantap. Nah, selanjutnya ini teman-teman. Wadidaw, hewan apa ya? Seekor singa. Keren. Nah, oke teman-teman, selanjutnya yang ini ya. Wihihi, yang ini seekor unta. Jamel the camel has 5 humps. Jamel the camel has 5 humps. Jamel the camel has 5 humps. Wadidaw. Ini mainan apa ya teman-teman? Widih, kucing Tom. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Seekor cheetah. Mantap. Ini hewan apa lagi teman-teman? Wih, seekor panda. Mantap teman-teman. Nah, sekarang kita bersihkan yang besar lagi ya. Wadidaw. Muncullah seekor zebra. Wah, zebranya belang-belang teman-teman. Oke, ini selanjutnya ya. Yang ini seekor gajah. Mantap teman-teman. Wow, seekor buaya. Yang ini seekor sapi. Sapi belang. Oke teman-teman, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wow, Udin Dindun. Din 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 dong. Udin din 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 dong. Beautiful. Sekarang kita bersihkan benda ini teman-teman. Wadidaw, Pak Thor.
Nah, sekarang yang ini teman-teman. Seekor lembu. Keren. Ini hewan apa teman-teman? Widih, seekor kura-kura. Gokil sih. Wow, teman-teman, ini jerapah. Gokil sih. Wadidaw, yang ini seekor kerbau. Mantap. Nah, yang ini seekor ayam. Mantap teman-teman. Muncullah kuda Nil. Gokil. Harimau. Mantap teman-teman. Seekor bebek. Ada seekor kuda. Kuda lucu teman-teman. Widih, yang ini seekor kanguru. Oke, kita bersihkan lagi teman-teman. Nah, yang ini simpanse. Wih, keren-keren sekali. Wow, Triceratops. Hewan dinosaurus. Ini yang terakhir teman-teman. Oke, sudah bersih lagi. Ada seekor kucing. Nah, oke teman-teman, semua mainan hewannya sudah kita bersihkan semuanya. Terima kasih untuk kalian yang sudah menonton.